Panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan pamanyubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus ning ketawan. King mitmung kapanaligan, pagmasusyan mi sana ing misteryo king sakramento ning Eukaristia, saupan mu kaming maging dagul king alang likat a bunga ning dapat mung pangakabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing misteryo ning dibinung kapurian. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing katas-katasan lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing kasantu-santusan nang ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Paraklito. Santo. Mipuri ing e mu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e kamusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad a e mimusingan nang pangakagli. Mipuri at miligayan ing pamagdalan a banua, kaladua at katawan. Mipuri ing pamagdalan a banua. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri San Jose, kalinis-linisan nang esposo. Mipuri San Jose, kalinis-linisan esposo. Mipuri ing Dios keti keyang alang anggang anghel. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampong santos. O Sacrament, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be ever Reyes, Leticia Wu and family, Jimmy and Inday Santo Domingo, Joy Espino and family, para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Lucia Ocampo, Zenaida Quizon, Ernesto Cabigting, Jean Mateo P. Cruz, Jocelyn David, Iris Kim de la Peña, Eileen Macapinlac Sorbano, Eric Santos, Albert Songco, Carl Haynes Torres, Lay Manalo, Geraldine Sapanta, Susan Lacambra, Gloria Panlilio, Nelson and Nicole Tamundong, Jennifer Manarang Canlas, Orlando Castro, Dr. Agnes Salvador, Mylene Salamat Soberano, Eller Vitug, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Artemio Sarmiento, Maria Dino Kerr, king kayang death anniversary, Renato Rondolo, Ereneo de los Santos Leico, Florentina Galang, Jesus Basilio, Mario Tolentino, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo, Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Bartolome, Filomena and Miguel Deirit, Paquito and Diosdado Deirit, Dolores Galang, Ellen Pangilinan, J.R. Naku, Edgar Pocan, Teresita Gopez, Bren Novel Buan, Jose Arceo, Dr. Romeo Galang, Fe Romeo Cailao, Heginia and Herman David, Purificacion and Heriberto Gueco, Domingo and Epifania Santos, Charito David, Paulo Lagman, Eli Tiger Lagman, Maria Teresa Morales, Dr. Alberto Chincuanco, Luciana Olalia, Vicente and Eller Tamtangco, Merlita Gueco, Pasita Abraham, Paulina Abraham, Domingo Yongco, Arturo Abraham, Blesilda Gueco Yabut, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, Emelita Kiox Islip, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Kaniti pu mumunang Biyernes ning bulan ning Disyembre, panalangin tamu kapamilatan ning Sagradang Pusu nang Jesus ing kekatamung intensyon king misang iti. Saupan na kata sanang magkatiwala king balang metung. Saupan na katamung maniwala king balang metung. Saupan na katamung maniwala king kekatang sarili. At karing panaun ning duda yang manimuna keng pusu tamu, potang keng isip tamu marok at matsura kareng aliwa. Siguru ling milabas, meloko tamu, menasakit tamu, ala tamung paniwalan. Saupan na kata na sana ning Dios, alagpusan tamu iti, at lalu tamung tune lugud, kalupa ning lugud ning Dios. Makasadyang magtiwala, makasadyang lugud. Karing panaun mikulang tamu, mangyatang kapatawaran king Dios. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ganakan tala pu ring kekatang panalangin. Panalangin tala ring taung pagkasakitan tang pagkatiwalan, o ring taung pagdudan tamu at e ta paniwalan. Idaun tamu king Dios, bang mipaldan tamu king kaplas ning lub tamu, king kekatamung pamagduda karela. Ikabus mu kami sana king kekaming kasalanan, O Dios a Ginu mi. Potang e mi agyung patawaran at pagtiwalan ing kapara ming tau. Dalawan mu ke sana at kambilan karing sablang panganib, iyatad na niting kekaming kabilyan papunta king kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Liturhiya ning Amanu. Inya ngeni, inya ngeni, ing Ginu, ing Dios ning Israel, a miligtas kang Abraham king keyang kaligaligan, sasabian na: O balen ku, e na ku mibili pa king kamarinayan, at ding lupa yu, e no mangalare king dine. Potang akit yu no ring anak a ipagkalub ku kekayu, kanita yu kilalanan king aku ing banal a Dios ning Israel. Galangan yu ku at dukuan. Mabiasa lang talastas ding taung mangmang at ding parating tututul king pangaturuanan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung dalit a pakibat, Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templu na sa, karin ku manuknangan, king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Bustan yung mitugtug anting uran ing katuliran, at mibuklat ing gabun, ban pasibutan ing kaligtasan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinulung ya king pamaglakad na. Tikian de ring dakal a tau at ding dakal a lalaking bulag. Tikian de ring aduang lalaking bulag. Ngarang kukulayat, "Anak nang David, malunus ka kekami!" Inya mekasalangi ne Jesus king bale, linapit la ding aduang bulag. Kitnan na nang Jesus, "Paniwalan yu king malyari kung arapat kekayu ing aduan yu?" "Opu, Ginu," ngarang mekibat. Kaniti tigkil no mata at ngana, "Mapalyari pin kekayu antimo ing kekayung paniwalan." At mesala la mata. Nganang maigpit nang penabilin Jesus karela, "E yu panyabian iti kenuman." Dapot kagulut da, pemalita ra king mabilug a lugal a ita ing depatan nang Jesus karela. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Paniwalan yu keng agyu kung gawan iti? Do you believe that I can do this? Iti ing kitang nang Jesus kareng aduang bulag. Maniwala ku keka. Agyu mu yan. Naniniwala ako sa iyo. Kaya mo yan. I believe in you. I am confident that you can do this. Pwede mu sabian iti, potang atin kang anak a mantun obra. Agyu mu yan, anak, maniwala ku keka. Pwede mu sabian ini, potang atin kang kaluguran a masakit o kaluguran a masakit. Agyu mu yan, mipaldan ka. Potang ating miasawa, ating problema keng relasyun da, o kaya keng karelang negosyu. Sabian yu, agyu yu yan, maniwala ku kekayu. Iti ing makapagdalang milagru king bie tamu. Potang maniwala tamu. When you believe, miracles happen. Mipaldan la rening adwang bulag, uling meniwala la ing agyu na pin gawang Jesus iti. Di ba atin lang ausan a faith healing? Mipapaldan la keng karelang kasalpantayanan. Nung nanu ing paniwalan mu, yang malyari keka. Neng kai, atin taung taung akakit, alang malyari ken. E pwede yan. E tamu agyu yan. O, iteng milyari. Alang milyari, e da agyu. E pwede. Kasi yang paniwalan da ita e. You won't put the energy, you won't put the time, and even the emotions to overcome. Anya pin pu, maulaga itang maniwala tamu king balang metung. Paniwalan taya ning kekatamung anak. Paniwalan yu ring kekong kayabe keti pisamban. Paniwalan yu ing mayap tamu. Neng kai kasi mumuna itang marok ing isip tamu king balang metung. Matsura ing isip tamu kareng aliwa. Potang matsura ing isipan mu kareng aliwa, lalu na ping malyaring matsura. Lalu na ping malyari ing isipan yu. Atin kung abasa kanita ngana, "If you think you can do it, you are right. If you think you cannot do it, you are also right." Pero mas palalaman taya, nung paniwalan mu, agyu mu, agyu mu. Nung paniwalan mu, e mu agyu, e mu agyu. Siyempre, e na ka lumwal, e na ka magtiyaga, e mu na gawan. Nayayagyuan mu ing kekang arapan. Makanyan mu naman potang lulugud tamu. Potang kaluguran me ing tau, ing kabaligtaran ning lugud, the other side, the flip side of love is believing. Itang maniwala ka. E mu pwedeng sabian, kaluguran da ka, pero e ku maniwala keka. You cannot say that I love you, and yet I do not trust you. Okay mu siguru nung deng aliwa, e la maniwala kekatamu, uling e da katamu kilala. Halimbawa, memuklat na kong bank account keng bangko. E wari, bunta keng bangko, kilala mu ing sarili mu. Pero karas da ken, pwede ke pung mangyad ID? Aduang ID. E ya metung, adua. Kailangan deta pang original a ID keng gobyerno or something official. Ba, lawen mu na, ngana nitang metung a taga-baryo. Pagkatiwala do reng pera ku, pagkatiwala ku reng pera ku karela, aku yata e da ku pagkatiwalan, ngana nitang matua. Ikit yu pu keng bangko, sisti mu pu ini, biru. Potang munta keng bangko, magdeposito ka mung 5,000. Ha? Kaybat itang ballpen da, atin yang tali, atin yang tali itang ballpen da. Pagtiwala mu reng pera mu karela, pero itang ballpen da, e de man apagkatiwala keka kasi makatali ya. Ba, miru ka mu pu. Okay mu pu ita. That is professional work. Okay mu ita, keng bangko kasi yan e. O kaya keng opisina yu. Potang atin kong ginastus, gasolina, o atin kong gastus keng seli yu supply. Menyali kayu para keng budget ning kekayung opisina. Siyempre, atin ko resibo. Ustu ita? Official e. Official function. Atin ko resibo to prove it. Ustu ya? Okay mu ita. O neng potang asawa mu ne, anak mu ne. O darling, magkanu ing megastus mu keng pinalengki mu? Sinali ka pa mung gas. Megastus ku 700, ang leng ku no mu reng resibo mu, tutu yan, tutu yan. E ka man nasakit kanita ne. Potang atsu na ko keng pamilya, e na ko mipagresibo. E na ko mipagduda. Kunyari mu, sabian na mung, kunyari mu pu ini, kunyari mu, birthday nang Kong Manny. Sabian na kanakung Kong Manny, "Padre Deo, birthday ku. Tara, libre da ka, mangan kata kelual." Tutu man yan? Len ku ne mu ing wallet mu, an, pota ala ka mang pera e. Len ku ring credit card mu, pota expired na la. E ka manasakit, ne kong money. Agkat mu kung mangan, mikaluguran kata. Kaybat pagdudan da ka pa. Masakit ita ne. Kasi maging mababo ing relasyun tamu nung parati tang mipagduda. Okay mu nung keng bangku, keng obra, keng opisina. Okay mu ita, mababo mu itang relasyun a ita e. Nya atin kang ating prueba. Atin kang ating patune. Atin kang ating ebidensya. Pero maswelu ka potang kaluguran da ka, kaybat pagtiwalan da ka pa. You cannot love without trusting. You cannot. Anya nung e yu agyung magtiwala, isipan ku e yu naman agyu talaga ing lugud. To love is to believe. To love is to trust the one you love. You do not say that you cannot love without believing. You cannot say, "I love you, but I do not trust you or I do not believe you." Pero sabian mu na, "Among, makananu ke luguran? Pota manasakit na ku na naman. Liguran ku ne kanita yan, pero e man tutu ing sinabi na. Liguran ku ne kanita yan, pero menasakit ku keng gewa na. I already loved, but I was betrayed ketang tau nga ita. Ngeni, keng tau ngeni, pagdudan ku no reng tau." You become paranoid, praning that people are not trusting, are not worthy of trust. Ana pu kasakit ita. Balamu ala kang kwentang tau potang e da ka pagtiwalan. Deng pamilya mu, deng kayabe mu keng obra, o reng kapatad mu, o ing asawa mu. Wa, tutu, potang linugud ka, pwede kang manasakit pasibayu. Wa, tutu, potang migtiwala ka, pwede da kang lokwan pasibayu. When we love, we have to accept, we have to be vulnerable. When we love, we have to accept that we are exposing ourselves to pain. Makasadya ka namang manasakit. Makasadya ka tanggapan ing kabaldugan ning tune lulugud. You can also experience betrayal. Do you remember Jesus? He loved his disciples. Keng karakal da reng tutuki kaya, labi lang adua reng tinipu na, labi lang adua reng kayabe na, labi lang adua reng talagang tuturu nang mas malapitan. E no tinuran ing aliwa, e na la kapatad, kakaluguran. Dening kayang disipulo, he took as his own. Jesus loved his disciples, but Peter and the rest abandoned him and betrayed him. That must be very painful for Jesus when he carried the cross alone, or when he took a stranger to help him. It must be very painful to be crucified while his trusted disciples were hiding. Kasakit siguro itang pupusanan ming cross, kaybat likwan da ka reng kayabe mu. Antalu. Antalu. Itang mekasaup pa kaya, i Simon Cireneo, e ne man kilala. Samantalang dening pigtiwalan at liguran, likwan de. Aliwa mu i Pedro ing migkalunu kaya? Aliwa mu i Judas ing migkalunu kaya? Nyang tang makapaku ne keng krus, aliwa mu ing masakit itang pangapaku na. Ing masakit yang dili, mapaimana. E ne likwan, at i San Juan, e ne likwan. Pero the rest, they abandoned Jesus. Pero lawen yu pu, when Jesus resurrected, kanitang sinubli yang mebie i Jesus, nanung gewa nang mumuna? Pintalan na lang pasibayu dening disipulu nang meglakwan kaya. Liban ne itang makatarangkadang kuartu. At sabi na karela, "Kapayapan kekayu ngan. Ing kapayapan manatili kekayu." E naman sinabing, "Nukarin kayu? Ot likwan yu ku? Ot penganyaya yu ku? Ot gilutan yu ku? Ot peburen yu ku?" Never. E man menyingil. E man menyita. E man mimua. Kapatawaran, kapayapan. at pamagtiwala. Pasibayu, kapayapan, kapatawaran, at tiwala. O tiwala, sabi na, munta kayu kareng anggang lugar ning yatu, ipanaral yu ing mayap a balita. Maminyag kayu king lagyu ning Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Dene, dening tau ngarene, likwan da ka, penasakit da ka, pagtiwalan mu pa rin. Wa, uling ing Dios lugud ya. At ing lugud na tune at dalise. Nung e yu pagtiwalan ing sarili yu, ing Ginu pagtiwalan na ka pa rin. God would never give up loving you, and God will never give up trusting you. Len yu man, agyang mikakasala tamu. Len yu man, agyang painggulutan taya. Len yu man, agyang mamili kong e ustu, balu yung e ustu, gagawan yu pa keng ugali yu, pero ing lugud ning Dios manatili kekayu. E na ko gilutan. Ing lugud ning Dios, magtiwala pa murin. E mababawas. Len yu, dinenan na katang, He gave us freedom. He gave us the freedom to choose. Makapamili ka nung nanu buri mung gawan. Pero maniwala ka, maniwala ya pa rin. Datang ing panaun, pilinan mu ing mayap, o ita ing kekang kaligtasan. When you teach a person to trust himself and to do right decision, kanita la pa mu mabiasa, dagul, at sumulung king karelang pangatau. Anggang e mu pagkatiwalan deng anak mu, anggang e mu pagkatiwalan deng apu mu, anggang e mu pagkatiwalan ing asawa mu, e sumulung ing kekayung pamiyabe-yabe. Pane pamagduda, pane pamanisip, e kami patudtud, e kami payapa. Ala kang kapanatagan, uling mitmu kang pamagduda, e ka maniwala. Kailangan ka pa maging mika-ebidensya. Ngana rening bulag, nganang Jesus karela, "Maniwala kayung agawa ku iti? Do you believe that I can do this?" Nang pekibat da reng aduang bulag, "Wa Ginu, maniwala kami." Yes, Lord, we do believe. At kaybat da nita, menakit la. Ing milagru, atyu ya keng pamaniwala. Ing milagru, atyu ya keng pamanalig. Ing milagru, atyu ya potang ika makasadya ka't lugud at maniwala. Lawen ya pu i Marta. Kanitang lepitan neng Jesus, mete ing kapatad nang i Lazaro. Nganang Jesus, "Subli yang mie pasibayu ing kapatad mu." Pekibat nang Marta, "Wa, balu ku king subli yang mie king tauling aldo." Kapampangan ya pu ita, ne? Sabi na keng English, "Your brother will rise again." Pekibat na, "Yes, I know, on the last day." Len ya pu ing salita nang ginamit, "Yes, I know. I know. Balu ku." E sapat ing balu mu. E ne masinubling mebie i Lazaro kanitang keng balu na mu. Pero sabi nang Jesus kang Marta, "I am the one who brings people back to life. I am life itself. Those who believe in me will live and will never die. Everyone who lives and believes in me will never die." Ing kutang na, "Do you believe this? Paniwalan mu iti?" E naman sinabing balu mu ini. Kasi balu ne. Ita mu, itang keng pisamban, karakal ta na balu, kabiasnan na. Pero ing kutang, maniwala kayu. Kaybat nganang Marta, "Yes, Lord, I have come to believe that you are the Messiah, the Son of God, the one who is expected to come to save the world." Wa Ginu, maniwala ku king ika ing kekaming tagapagligtas. Kanitang pisyag na ing kasalpantayanan nang Marta kang Jesus, kanita megumpisa ing milagro keng mebie yang pasibayu i Lazaro. It was when Martha proclaimed his faith in Jesus, "I believe that you are the Son of God." Maniwala ku ing ika ing tagapagligtas, kanita ya mikabie pasibayu ing kapatad na. Kapatad, ngeni balang mumunang Biyernes ning pabulan, atin tamung debosyon king Sagradung Pusu nang Jesus. Atyu la pu keti reng kekatamung Kapatad, king kasalpantayanan at debosyon king Sagradung Pusu, lawen yu ne pu itang pusu nang Jesus. Nanu ya pu itang atyu keng pusu na? Makabalut ya pung bulak itang pusu na? Atin ya pung ulunan ing pusu na? Ali pu. Ing pusu na, atin yang koronang suksuk. At ing pusu na, sugatan ya. O yan, ing pusu ning lulugod. Masusugat tamu, masakit, dadaya. Pero sagrado ya. The heart of Jesus is scared, it is scarred, and it is sacred. Ing pusu nang Jesus, atin yang koronang suksuk. King kekatang kasalanan, manasakit ya. Pero ing pusu nang Jesus, malugud ya. Iti ing kekatamung pusu mu naman sana. Agyang manasakit tamu, e tamu susuku, e tamu titiplad, e tamu tatabili ing paniwala tamu king Dios, king kekatamung sarili, at king balang metung. Neng kai kasi, keng tutu man, di ba atin kasebian keng Latin, "Nemo dat quod non habet." You cannot give what you do not have. E mu aibie ing ala keka. Anya nung ala kang tiwala keng sarili mu, minasa magkasakit kang magtiwala kareng aliwa. If you do not believe in others always, sometimes it also reflects, ika mismu keng sarili mu, e ka kasi katiwa-tiwala. Na ika mismu keng dapat mu, at ing ka naman dapat, e dapat pagtiwalan. Mabiasa ta na sanang kalupa nang Kristo. Iya mismu maniwala ya king kayapan na. Anak ne ning Dios, tagapagligtas taya. Makasadya yang manasakit wa, pero mas maulaga karin, kaluguran na kata pa rin. Isipan ta la pu reng taung mekapanasakit kekatamu, uling pigtiwalan ta la. Isipan ta la man pu detang taung gagawa ta nang agyu tamu bang ta maging mayap, pero e la pa rin maniwala kekatamu. Masakit mu naman pu ita. Ipanalangin tamu ing kapatawaran kekata ngan. Ban tanggapan tamu ing grasya ning Sagradung Pusu nang Jesus. Malugud, mamatawad, maniwala. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin ta ngeni king Dios, linalang king sabla at banua, a keya king kaligtasan at lugud. Nga ta kung makibat, Ginu, ibayu mu kekami ding makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para king kabilugan a lelangan, ipahayag na sana ing kayang kayupayan, at ing pamagsadya mayakit king pamanantabe king yatu, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing anggang bihag ning takut at keyalan pag-asa, itimawa no sana ring migwagi mung Anak, a migtagumpe kapamilatan ning krus, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ing makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing sablang malugud at magdulap king hustisya, ipagkalub mu ing payapa la sanang misaup-saup para king ikakayap ning yatu, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ding makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Saupan mu ring magkasakit, pamatulan ding malungkut, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding mayna, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, mapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginu, Ari ning banua't yatu, panimunan at pabanalan ding pusu mi at katawan, ding amanu mi at dapat, agpang king batas mu at kautusan, ban keta makapagsadya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting kekaming panalangin at ain, ing nanumang kakulangan ning kekaming kagiwan, kapnan mu sana king lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inya migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak na para kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya naman sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu at sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na king parokya mi keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatang ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Mikakametung tamu pu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat a espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipahintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la ring mamuntukan ming pambansa at lokal, para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kalausan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang meyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasangkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Talakad tamu. Manalangin tamu pu. O Ibpa ming malugud, ikeng darakayanan mu king banal mung panapunan, ituru mu ke sanang kilala king paksa ning kekang lelangan, ban king pamagkamit mi kareti, miras ke king siping mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimuran. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa midaun na. Pasyag ta king Ginu, O Ginu, paniwalan mi king agyu mu. Salamat king Dios.